Donc, je vais lever le poisson. 松川カレーですね。こちらをさばいてまいります。Aujourd'hui, on va colorer le carlet. Mais logiquement, en France, on le poche entier. On ne le colore pas. Le carlet, tout ce qui est poisson plat au Japon, a tendance à partir cotonneux. Donc, je le colore un petit peu avant de le braiser dans le vin rouge. ですね、フランスではこういった平らな、魚ですね、カレーとかヒラメとかそういったものはそのままポッシュしてもやっぱり油分が少し多いと思いますのでいいんですが、日本で、手に入るカレーとかは、そのままですとちょっとなんかパサパサしてしまいますので、少し油で、焼いてからですね調理していきます。あとはお野菜の方ですね。Donc la recette, je l'ai faite au chambertin, mais on peut la faire au vin blanc aussi. Au murceau, ça va très bien aussi. Mais alors là, la différence, on ne colore pas les arêtes. On fait comme un fumé blanc. 今回ですね、赤ワイン、シャンベルタンで作っていくわけなんですけれども、白ワイン、ムルソーとかですね、どちらにしても高級ワインですけれど、ムルソーとかで、していただくこともできます。その場合はですね、骨は焼かないでください。Donc on va mettre ça dans la casserole avec un peu d'huile d'olive, on va laisser compoter gentiment. はい、で、オリーブオイル入った鍋ですね。そこに玉ねぎ、人参、セロリをカットして、そしてちょっとコンポートのように弱火でですね、しっかり、火を通していきます。Donc on va rajouter du thym. はい、ここにタイムが入りました。Laurier. タイム、ローリエですね。Et poivre noir en grains. はい、そしてホールの黒胡椒です。Donc voilà pour la garniture aromatique. はい、これがベースになってソースになります。Donc pour lier la sauce à la fin, on va faire un petit roux. はい。そして、これがソースになる最後にですね、ルーですね、ルーになります。Donc beurre et farine. バターと小麦粉です。Et pareil pour le roux, au dernier moment, pour donner de la brillance à la sauce, on va faire un petit miroir. はい。で、ソースの方ですね。赤ワインで光沢をつけてミロワールですという状態に仕上げます。Donc après, on va passer à la garniture. はい、ソースの準備ができましたので、ガルニチュールですね。Donc comme j'ai dit tout à l'heure, on va prendre la topinambour. はい、菊芋を今準備していただいてます。On est dans l'aluminium et on va les cuire en papillote au four. はい、アルミ箔でパピヨットにしてオーブンで、火を通します。菊芋はお塩をかけてアルミ箔に包んでオーブンですね。Donc nos arêtes, on va les singer maintenant. はい、骨の方ですね、大きな鍋に入ってますが、はい、骨オーブンから出ましたので、Donc on colore les arêtes, on singe les arêtes et on va torréfier la farine au four. Quand elles auront torréfié, on va dégraisser et déglacer avec le chambertin. 小麦粉をかけて色がついてきたら出してですね、シャンベルタンでデグラッセします。Là, notre garniture, elle est compotée. On va rajouter nos parures. はい、大きなお鍋に入ってましたガルニチュールとか、はい、お野菜がかなり火が通りましたので、今、入りましたのが、カレーのですね、身とか皮の部分ですね。小麦粉をかけてオーブンに戻しておりましたけれど、ざるにあげてですね、
余分な油分を取ります。Nos arêtes, on les met dans la garniture aromatique. はい、この骨の方分ですね、今お鍋に入りました。On récupère tous les sucres はい、スー du プです rôtissage. ね。焼いた時のついてるもののスープですね。全部これも鍋に戻ります。Donc voilà, là, on va laisser cuire les arêtes dans le vin rouge. Et quand ça sera réduit à sec, on rajoutera le fond de veau. で、これで赤ワインに入りましたので、これで少し煮ていきます。で、水分がだいぶ飛んだらですね、最後にフォンドボーですね。フォンドボーが入ります。Et on va la laisser cuire. はい。で、これでまたちょっと煮詰めていきます。ソースずっと1時間くらい煮込んであったんですけれど、こします。で、白ワインでお作りになるときはですね、骨のオーブン、ローストなさるときにあまり色付けをしないことと、フォンドボーの代わりにフュメドポアソンをお使いくださいということでした。はい、そして、全部ですね、ブイヨンの方入れていきます。Donc on dépouille un peu la sauce. はい、ソースの方ですね、ルーを、少しずつ加えながらとろみをつけていきます。On va ajouter le miroir. はい、でここで、ミロワールですね、赤ワインを煮詰めたものですが、ミロワールを加えます。Donc là, les poissons, c'est juste un aller-retour. はい、c'est pas pour les cuire ni. はい、中までですね、火を通すのではなく、本当に表面だけ焼いていくという感じですね。Donc voilà, nos filets sont légèrement saisis. はい、on va les mettre dans le vin rouge. はい、で、これでですね、余熱でしっかり、火が通るようにして余分な油を取ってソースの中に入れてまいります。Donc là on va les cuire. はい、でソースの中で火を通していくという感じですね。Donc là on va sortir les petits filets. はい、お魚の方ですね。今ソースの中にで火が通りましたので。Les gros filets, on va les laisser cuire encore un petit peu. はい、小さいのは出しましたけれど、ちょっと厚めのはもう少し置いておきます。Donc on va couper un morceau dans le filet. はい、フィレをですね、カットをしまして。Donc je vais prendre un petit peu de purée de persil. はい、先ほどパセリで作ったピュレの、ソースですね。フュメドポアソンで緩めてあります。Donc ça c'est des petits croûtons de pain de mie qui ont été colorés dans du beurre clarifié. はい、分量のところにですね、パンドミスライス、スマッシュバターとありますが、これで、クルトン作っております。すでに作っております。かなり小さめにですね、カットして、クラリフィエで、作ったクルトンです。これが、飾りに来ております。Donc voilà pour le carré. はい、これが、松川カレーをシャンベルタンソースですね。シャンベルタンのおソースで煮込んで、おソースが別に、
つきます。